Tuni sim ding John khatna a lian 1 a neu 1 pan 4. Kote tungah a hong kilak Pa Pasian tawh omkhawm tua nuntak tawntungna pen genbelin nei in. Kote lungdamna a cingtak theih nadingin hih lai a hong gelh ka hi uh hi. John khatna lian 1 a neu 2, a neu 4. Lungdamna cingtak. Zato siamah a sem Bronnie Ware in kisikna kamvaikhak cih online post khatah a gim mahmah a cina kepte kisik kam nunung pawlkhat na gualsuk hi. Tuate lakah nasep bek ci-in nak hanciam gawp nawn kei ning cih leh ka lawmte tawh kizopna bawl den ning cihte kihel hi. A kiphawkhuai mahmah thu pen kei le kei a lungdam zaw dingin kilunggulh ing cih ahi hi. Ware in a kipelh thei lo sihna pen lungdam mahmah nading vanzat bangin zat ding hi ci hi. Tua bel hi mah ven, koi pan tua lungdamna ngah mawk ding? Nuntakna a khiatna taktak koi-ah i zong mawk diam? A khangno lai-in nungzui John in nuntakna pen a tawtgawp khatin mu hi. A sanggampa tawh Jesu kiangah amaute in na taklam ah khat, na veilam ah khat hong tusak in ci-in na ngen hi. Tua a deihgetna uh hangin nungzuite lakah kitelkhialhna om hi. Kum 10 lom pawlkhat khit ciangin John zong a muhna kikhel a, Jesu sungah itna le mipi khualna na limgen hi. Jesu nuntakna, sihna le thawhkikna pen nuntakna khempeuh bulpi ahih lam na telta hi. Tua nuntak tawntungna pen genbelhin ka nei uh ci hi. Kote bangin no zong pawlkhat na suah nading uh ci-in John in Jesu thu na gen hi. Tua banah Pa Pasian le a Tapa Jesu Khrih tawh kote pawlkhatin ka om uh mah bangin note zong tawh pawlkhat i hih ding deihna in hih thute a hong gen ka hi uh hi, na ci thuah lai hi. Nuntakna kisikna om tham ding hi. Tuate lungdamna tawh a khek dingin Jesu in hong samsam lai hi. Bang kisikna na nei hiam? Jesu hong piak lungdamna cingtak na ngah ding bangin hong dal hiam? Na kisik thu teng hih a awng blank munah na na gelh ding ahi hi. Vantung Pa aw, hih teng ka kisik hi. Hih ka kisikna lungsim sungah hong lut in. Nang tawh kipawlkhopna panin hong piang lungdamna ka kisam pha hi. Amen.